Ase amarieta angoruku Judy Nyabokondo ng'a ase emenyete enyamache iga iga chikambi. Igo ngwakere esimba eye na esimba ng'a mbuya mono, ekiagera onde ndeire ebinto ebi ase amatuko amatambe, nonye nkorusia eschool fees ngosomeria abana bane, ebinto biane mbibasa koyina omogaso. Omosacha oyo agambe, agambe mpaka obogotu bweka bomorusie ase ekegambero. Mbuya mono. Baria bakorwania omogavana, twensi tintokoba governors, lakini ntwegete komoa tiga tomoe chingaki ching'ororo, erinde anyare gotoraa ase obwororo, na hata kama kuna changamoto tonyare komokonya ase changamoto echio, tomoe obong'aini naki agokora changamoto echio tuweze kuweza kupita vizuri katika ugavana wake, hii miaka tano na miaka ingine tano aongezewe. Baende atambe gaki bakwere aro batige omogabana aenderere egasi mbuya mono ase akonyagenderera konya gosesenia abanto konya kobaa egasi yaani ya amaburi buya iga bakoigamera bakonya gokora egasi buya. Baria bagochanda omogabana ase okomorwania esegi mbamaeti egento bagokora, omogabana oito ore emeremo yaye nemiya agokora. Ase okorwania omogabana esegi aro mbobe bagokora, simba otorusirie atambe, nyamache eye ntwabwate amaburi, lakini ase bono kera omonto nare ase ekiriri kiaye. Moise korigereria abang'ina bonsi pi, abang'ina mbagogete, naende mbaigwete buya. Ase abatanyora, simba nache abajari tari kobatiga. Mbuya mono. Korwania omogavana gaki batige, omogavana oito is doing a good job, vile anatupigania hivi tunaona ni uhakika anafanya kazi nzuri, tagokora onsi pi rende buna batagete lakini tiga to tunashukuru tu ya kwamba Mungu amtie nguvu naende agenderere goto gotorwanerera iga intwe abataka totari konyara. Ase amarieta enkoroku Josephine Kemunto Isaboke, omong'ina bw'ebiasi okoonia ebiasi daraja mbili. Igo ngwakera omogambi oito Simba Arati mbuya mono naende mbuya mono enene ase ogotokonya amaburi omogaso otoitire na embura egototwera. Omorai nkogoakera mbuya mono oenderere iga abwo asore naende ngokomenta tore emiaka ende. Aye nomorai oito torosa Genderera gokora emeremo gwakorire emeremo emenene omogambi. Bono totaete okore egasi bakogote, naye omorai oito. Bono ochie koboria boria obonene, orue obe oboke, oenderere igo, mbakogote kabisa. Aye nomorai oito, simba ne simba, simba ne emamba, si. Ase amarieta nkorokwa Nathan Andrew, omofanyikasi okoania chinyanya Daraja Mbili Market. Na inche naigure buya ase eng'encho ekura yane naagete te teyieti, bono iga nari nkorora na bono nari ore egasi ya omogambi. Abanto baria bagokorama intwe tore magega yago mpaka emiaka etano ere naende tokomente eyende. Kora egasi, kora egasi abang'ina bagotwerwa bobe igaa tata, morai naye bweka mbuya mono. Majina naitwa Monica Anyango, mimi ni mfanyikazi wa mfanyibiashara wa Daraja Mbili Market. Tumefurahia kwa siku ya leo kwa mavuli ya Simba, hata kama kwa gavana alitupeanga ya kwanza, tena hii ya pili, ya kwanza imezeeka, tena amerudia ya pili. Tunashukuru gavana wetu, tunazidi kumpea miaka aendelee kukaa kwa kaunti, aendelee kutusaidia tena. Mavuli ikioisha mara ya tatu atuongeze. Simba wewe ni miaka tano tena tunakupea, tunakupea miaka tano tena tena tano. Kwa majina ni Martha Agade, mfanyikazi wa Daraja Mbili Market. Tumefurahia sana, tulikuwa tunanyeshewa mwavuli yetu ya kwanza Simba alitupea, ilizeeka tena, ameonelea ni vizuri atupee mwavuli mpya tusinyesewe kama sisi wanabiashara. Tunampongeza, endelee tena, tutamuunga miaka tano, Mungu amjalie. Simba tigagambe nere omogambi tobwate eh. Amarieta Judy Nyaboke nkoroku, inche nomokori ebiasara otaracha mbiri. Ee omogambi Simba Arati tiga agenderere igo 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 Nyasaye amoseseni. Tabasi koremerwa nonye ng'ake, onya gotoinyora iga na tokoigwa buya ama enyomba buna bono nairwe enyi buya iga, bono tindi gochi koimoka ase ase eng'encho konya namwamire tibono ngochi gocha nde ndabake, ase eng'encho riburi nakendereire. Omorai gwatokonyire ase eng'encho ri aria kwatoete konya agotire twabarereire igo twabekire ebitambaa igo mpaka embura egotwa yatotwera. Bono ande aro Nyasae nomuya akoete ekerengerio okenyora abang'ina baria nabeete riburi ria enyomba yagotire, naende otwagacheire enyia. Tiga Nyasae agokonye ase ogotacha bonya kogororoka naende mambia ende otoinyore rende, totweba intwe nabanto bao. Yangu ni Caroline Mang'abu kutoka Nyamache. Nimepigia Simbarati asanti kubwa kwa watu wote wenye nimewaona, ametusaidia kwa kabisa. Hata akirudi election tutajaribu tumrudishe. Amesaidia wamama na ajue kwa kila jambo kuna vitu zote, kuna vitu zote zinaweza kabiliana na wewe, but weka Mungu akuwe mbele. Tutakupeleka hadi hiyo tamu ya pili, tutasukuma hadi uende eh? Umetutoa kwa jua, umefanya sisi wanawake tunaweza fanya biashara vizuri. Tunazidi kukupongeza, asanti zetu kwa kutembelea katika mji wetu wa Nyamache kwa kazi yenu nzuri ambao tulikuwa tunatarajia mnatutembelea. Mmetuletea miafuli kama sisi wanabiashara ndogo ndogo ambao tunakaa kwa jua tangu asubuhi mpaka jioni. Tumeshukuru Bwana Gavana Simba Arati kwa kazi yako nzuri, na tunakuzii uendelee kazi yako nzuri, hakuna mwenye atakutisha. Sisi tumefurahia kwa kazi yako, na sisi kama hawa wanabiashara wa Nyamache hatuna shughuli, hatuna shida na wewe. Mwenye anakufukuza anakujokosa, tuko tayari kupambana na yeye. Kazi yako nzuri na uendelee tena, tunakuongeza tena miaka 10 ijao utaendelea kuongoza katika hii mji wetu wa Kisii. Nimeshukuru sana. Okay, amarieta nkorokuperi Sorina ngoteba mbuya mono konye timbwati iburi omogavana oito Simba Arati tunashukuru sana gwatokoreire amaya ntokonyara gotweru na ndio maana tulikuvotia naende ntogendete gokovote ase amatuko onsi nashukuru sana. Echo Kerubo Piltad hapa ni Nyamache. Simba wakati alikuwa college huko Kenya Boli, mtoto wangu alikuwa first year na yeye alikuwa third year. Alikuwa tu yeye ndiye alikuwa nini patron ya chairman ya nini ya shule na alikuwa anamlipia school fees ile nini Wakisi. Yeye ndiye alikuwa chairman ya Wakisi huko college. Sasa mtoto wangu alikuwa hivyo, lakini alikuwa hata yeye alikuwa mwekasina wa shule anaitwa Linet Arunda. Sasa yeye ndiye alikuwa anamlipia hizo pesa hapo by the way. Enyewe kutoka hapa Nyamache, yeye sasa ako huko Nairobi saa hii. Walikuwa the same college. Amenipatia umbrella. May God bless him. May God bless him abundantly. Yeye tuko nyuma yake. Hata tunataka kumuona. Amenipea umbrella hii nauza Malawi, lakini sana sana alisaidia wakati alikuwa huko college. Yeye alisaidia msichana wangu alikuwa anaitwa Linet. Alikuwa patron ya nini? Ya college pia German ya Kenya Boli. Waende wakiendanga wasiruti, waende Mungu akasamee, waende watoke huko. Tuko pamoja na yeye, tuko nyuma yake. Kijana wetu tutaweza fukuza kweli kijana wetu bila yako hivyo? Hapana, tuko pamoja na yeye. Wacha wale waishie mbali. Shetani ashindwe katika Marieta la Irene Nyaboke msiani ndo mochio Nyamache ngwakera mbiya mono Simba akionkonya riburi nkoninda mananasi amatunda che cabbage akima mogenda togokora egasi eye iga tiga Nyasaye abasesendi mbuya mono. Tan Christine Gesare togotebia gavana mbuya mono ase ogotokonya amaburi twenderere na ebiashara. Natebire ng'a mbuya mono ase ogotoa riburi amarieta arosike omonto kiria igo nkoneria iga iga Nyamache ekambi. Natebire mbuya mono ase eng'encho ya omogavana oito atwaire amaburi tokengera omogaso nonye na chinyeni echi chiaito buna tokoonia. Mbuya mono. Kwa majina ni Irene Mora, mimi ni mkaaji wa Nyamache na kwa hakika tumeona ni Mungu ametutembelea siku ya leo. Ameguza huyu mfalme wetu, gavana wetu, ametuletea miavuli. Kwa hakika zenye alitupatia zilikuwa zimezeeka na tunashukuru, na sasa ametuletea mpya. Tunasema halililililili. Aendelee kazi yake nzuri na Mungu ambariki na amtunze na amlinde. Kutabita binyanya koru Nyamache nje no mungi na mama mboga ne chinyeni nkoni iga iga Simba tokonyira atambe omugaso toitira ase emiaka emenge lakini Simba ochire Simba ominto tototiga kwembuya mono. Frida kwambuka bundi iga nkoni chinyeni iga iga ingaki entambe nanyorire riburi gaki ngwakera Simba Arati ng'a mbuya mono gaki ekiriri embura yang'itire amatuko amange gaki tata gaki namwakere ng'a mbuya mono. Eria ne radio ndari nkoni nyango se ekebanda nkoni esukari naoni esabuni naoni je ebinto mbali mbali riburi otokonyira agendere gotokonya botambe iga onde tamokuna gekogera nere omosacha naende omosacha onde tamoira kiara otorusirie atambe korwa eraundi eri naende otomentire otoiroreire bono tigamenye mirere na mirere. Jina naitwa Susan Nyandumo, tunachoma mahindi kwa stage. Simba netaya, wewe ni mwanaume, uendelee hivyo hivyo maendeleo. Tunataka maendeleo Nyangusu. Samarieta Margaret Kerubo nje ngotoka ase echiro ya Nyangusu gavana mbuya mono ase ogotoa amaburi Konya omogaso otochandire sana na embura lakini gwatokonyire sana ase ogotoa amaburi. Mbuya mono naende mbuya mono.